Nagalena sor COVID-19 kerang kapon adon ji Karbi Anglong nang parlucok alam arjulong si Karbi Anglong Autonomous Council abitung atum patumi border mati ahoy ka humridam. Akhoy puta ahawar non pu anta dolong kabe ajok kaliani aroy kay pho aphan pen si para haray ka pinang bom. Volong komaji KSA Aru atum patir pipon si Nogong DC aphan panong si Utar Borbil Outpost IC arideng tokjir alok pajir pon. COVID protocol pangdak pon et apita ke patepek atum aphan raikom saiki atum pen kinep kang nang pon. COVID vaccine apotha government ahin pen advance booking mati registration kedeng pon. Kardong pini Adap Abirta than bang pini limiri na hansepi non arju ikha birta ang ton pen. Nagalena sor abata Karbi Anglong mati Assam along rina ke pera birta arjulong si Karbi Anglong Autonomous Council abitung ben patumi sangtam tila ahawar kahumridam. Patumi labang sok ki humridam along tekpon long Nagalena sor Karbi Anglong along ri arlogate mati Nagaland COVID-19 protocol area nang ke parlo thekdam long si puthot EM amar sing tisolapen ari sangho atum chipatir pipon si Nagaland administration atum pen chingki chethan si puthot pachirui toy lasi puthot chingki chingwai pete pontet aphi nipli chok ponlo te gate mati adon ritami ingpu pon polapen aphita chirui poputa EM amar sing tiso phan Nagaland administration ahin pen than pachini pon. Bureau Reports 365 News India. Ada pen Ladakh Nagaland sor border along Karbi Anglong alo revenue area Kila Bosti lapen ke litum Karbi Anglong along de lapen jako Kila Bosti bang ke sorgari gangbura mata debo sormarlo masih Ladakh hanlo abandri ke masih Nagaland sor asabola COVID-19 la so aget bang Karbi Anglong nang parlo de si nelitum siam sa nang pen khat si dak local MSC Prodip Dipusa EM Raju Tiso la pen khonsing la pen principal secretary DFO secretary la pen ke KSA asong hini tum pet ben dak na homri lo la pen ko pupu adisi tum same chingki chethan pom lo la si la bang so ge da bang ke lagi la COVID pena sabu nini ni thom pena titon te uthai po pu bang se delitum birta long lo lama SYJ lapen UKY asong penjepatir piponsi Karbi Anglong Autonomous Council EM amar sing tiso arideng pinpur alo ke pajirdam labang so pinpur alo along jesamet ke jongpon laki Land and Revenue Department asai hem along Retired ke damtang atumaphan asai ington ponsi aking chokomar atumaphan anghoy titi ponji aphan chuningli pedopon. Patumi labang so pinpura loke pajirdam along ke jongpon laki retired person mati abang pu aphan le puthot reappointment pon bomlote Karbi Anglong arloke thek ariso ejang atum durui ason si mandet puputa jongpon lasi puthot non Karbi Anglong Autonomous Council pen ke toypon retired person Basudev Gayan SM lapen Rup Hasnu SM atum aphan ington ponsi puthot akimi chokomar anghoy ke paklang mati appointment akimi kipi ponji aphan si SYJ mati Students and Youth Justice lapen UKYA mati United Karbi Youth Association asong atum pen Karbi Anglong Autonomous Council EM amar sing tiso aphan tuning ripedopon. Bureau Reports 365 News India. Meeting tom KSA bolong komaji aro atum pen cepatir piponsi karditang sumila ronghang piapan ahok pedakang sai long serak nang jipupen center dengki mo apa malong armu chingrum si kachesong asai dengpon adun thu center dengki mo apa malong armu chingrum si kachesong asai dengpon alang nitu memorandum malong ke jongdun laki prabjin pen adai kido prokas bor thakur lapen asupo atumaphan arona teng insai rak kokhat piserak nangji lapen Assam government pen laking koy atangka karlitang sumila ronghang pia po phan pinangji Mitika LP school athengno along karlitang sumila ronghang pia kumlin sompo nangji pusi jongdun Jasimet Assam government natum sodaka kangsai ipithek theda da joksi det piar lo pinilaan meglang no sai ke klematum ke ongarat lo pusi jongdun
Langhin pen Indrajit Rongphar lapen chirap chitu dun Debram Kathar 365 News India. Karbi lo chole song ahin pen ladak loring tipi long gedo outpost hala nogang DC phan panong si ladak sinitum pajirlo lada officer in charge phan silalo nilitum kopia posi pajir na koma kedam tang April 22 arni iltum angjir karlitang sumilarong hang pia phan ala red debt lapen apranar mu debt lancho takali mekai chok apu thak sinil tum ladang memorandum long pipa jirlo sinilis government phan ki pui kang tum mangelalo 22 ani pen pinige 7 alu 15 days par elo puwe phit stame non anta labang so kang sai hok pera kang sai long lela si government atum ako lason thak thak bang pharo si phan dong hong lama bang suri si phan dong na hong lama latum an rep et pathi etong latum phan ako punishment nang pilang ma lasi lason bang pulutang de itum Ladakh ke do bom a generation bange hinola pu lage itum BJP government tum pulo la tum bange bitti bachao bitti porhao pu non ke Ladakh itum theklong lo konna lo bitti tum chali konna lo la tum ke por hilong lo konna si ki julong lo ke damlong lo ta tum kai ke ta phere juja lasi labang ke komama aning ke no tum phan bange alam karju long pen nang si alang ri tum han ke fast track code long van si inside pen phasi pi denang pu non la pu son do bom lang pulutang de itum ke bang jilang ar ni tame komane ke klang thu pu tumi he tumi dig he tame inut parok pi phans tame itum asam long malo lage dipsika soikia po alang li ta bi hekla si ko son si la son ya tame alang li phane choklem nang ko lo lake kopi posi choklem nang ko po lage ne puthibi government num puthi lage alang li tum ka pangkre ve joine lo ahok pet akang sai palong le det ahok pet akang sai pipe det a joine si la puson pine kaprega ning kama thatum tame choklem bom rang bom lo athema alang li tum ma tha det po de nitum red det pathilop tame tum han thang jong si 109 e pulo tang de nitum ge lake ningarong chorlo pusi banga ning he no te ma tharong pu la si la bangali de ning la government tum tame prap jin den si la so state dang I step deng si lake phasi bang pibek nang pu lan jo takali itum lada ko non hala Himonto Biswa Sharma tum tame la tum mangai kai ke mata covid posi update verity tai tum mangai la ke chairman ke chesong 22 ani ben pine hat tarik anlo ka chesong tanon anta kopi posi ahok peta kang sai tum phan injir phan nang pp thek de la nak tu covid tong pine covid tong counting chonang puma itum da ko anlo India long Assam long rep lakha dam lote ladak tame ong pigi si government tum tame la bangke initiative eneng lake alang litum ke charia jong ke chok che joine si lake tum phan la puson tame phobom lo COVID pen ke pe jok konji aphan ing premate vaccination arta ningkan pli abruptly abat mate kilit atuma phansi Assam sarkar pen ki pi ponji aphan hukum pipon Det piang kang COVID nang kang dang bom thek pon long si sarkar hin pen vaccination asai klem pon lo puwai phit seta COVID ke bon mate ka chiun ke prabar tang deng pang thek pon si puthot ningkan pli ke abruptly abat mate kilit atuma phansi vaccination pipon chot popu patumi pangdak pon adun thu jong si kumani lake jong pon arta pen ki jumatum imprim mate vaccination chiping tung polote booking mate registration online pen bom ji phan pin khat pon registration online address www.covid.gov.in puta pangdak pon Bureau Report 365 News India Aru Niphai Troxy Ajo Dipu Ahiti along COVID protocol ke petepek abang pi atum apan raikom sai khimati police atum kenep kang nang pon Arona teng pen face mask kawe atum apan adai ki en pon lapen ajo thang bak be ki joi ke dap tap atum apan kenep kang nang pon pinpur pon mi det pi angkang COVID awur ka phere me chikirla apor ahut Assam along risitami kachere pon ajai mek deng pon lo labang solong Adap por phai trok pen aner lo por phai hini anrat apan sai ka cheklem ka chedam kewang gula thai hui sitami kangpu ponji aphan hukum pipon lo lapen ani kang sam por phai trok pen curfew pangdak pon labang so curfew apor jesemet emergency service lapen medical emergency aphan si pek pon chot lapen jong si komani ka pate pek pon long pon lok pulote arona ting pen ingsai pedo ponji lapen pedo pon bom lo puta raikom sai khia tum pen puthot than pachini staff reporter Dipu pen Ajit Gogoi 365 News India বৰ্তমান অসমৰ কোভিড পৰিস্থিতি সংক্ৰান্তত আমাৰ মাননীয় এডিশ্যনেল এছপি হেডকোৱাৰ্টাৰ ছাৰ আৰু ICTOP আৰু ডিপু থানাৰ ষ্টাফ TOP ষ্টাফ মিলি ইয়াত COVID-19ৰ যিটো সংক্ৰামক সংক্ৰান্তে মানুহক এৱাৰনেছ দিবৰ কাৰণে আমি ইয়াত মানে সজাগতা হিচাপে
মানুহক জনাবৰ কাৰণে ইয়াত ডিউটি কৰা হ'ল আৰু ইয়াত যিখিনিয়ে মানে কোভিড-19 প্ৰট'কলবিলাক যিবিলাকে মনা নাই তেওঁলোকৰ এগেইনষ্টত Pini Abirta ke lapan se kanton iglo arni kemi kurang tu.